Hatais nu'udar patrimóniu kulturál no identidade nasionál Timor-Leste nian, ne'ebé ita-nia beiala sira husik hela mai ita hanesan eransa ida atu ita bele prezerva nafatin hodi nune'e keta lakon. Materiál prima tais ne'e mai husi kabas-rahun no ai-horis naturál balun ne'ebé bele prodús kór naturál. Daudaun ne'e iha Timor-Leste, suru-na'in sira sei utiliza ekipamentu tradisionál husi suru tais. Tanba ne'e, atu bele prodús tais tahan ida, presiza tempu naruk. Tais sai ona identidade nasionál Timor nian, iha kada munisípiu aprezenta tais ne'e ho nia modelu ne'ebé la hanesan, haree husi nia kór no dezeñu iha tais ne'e sai hanesan identidade ba munisípiu ida-idak. Dala barak haree de'it husi modelu tais nian, sai ona marka hodi aprezenta lisan ka kultura husi grupu ka ema ruma nia hela fatin. Tais husi kada munisípiu mai ho forma ka kores ne'ebé diferente, úniku no atrativu iha komunidade internasionál sira-nia matan, maibé triste tebes, tanba produtu internasionál balun, liuliu nasaun Xina mós, hahú prodús modelu tais tuir Timor-Leste nian, no fa'an ho folin baratu tebes iha supermerkadu sira. Produtu tais ne'ebé loja xinés sira fa'an ne'e mak hanesan kamizola, karteira, pasta, asesórius no seluk tan. Ho situasaun ne'e, hanesan timoroan ne'ebé mak rekoñese tais hanesan patrimóniu kulturál, atu servisu maka'as, tau hanoin hamutuk hodi bele nafatin promove tais, nune'e tais nia orijinalidade labele lakon. Rede Suru-Na'in Timor-Leste nu'udar asosiasaun ida ne'ebé harii ho objetivu atu halibur inan-feton sira ne'ebé mak iha abilidade ba soru tais husi munisípiu 13 hodi fó formasaun hodi nune'e bele promove no prezerva nafatin tais nu'udar identidade kulturál Timor nian, no mós liuhusi soru tais bele eleva rendimentu ekonomia inan-feton sira ne'ebé soru tais. Ami-nia atividade ne'e, ami hanaran Meet the Weavers. Meet the Weavers ne'e signifika katak hasoru soru-na'in. Objetivu halo atividade ida-ne'e, tanba hakarak atu introdús no halo demonstrasaun ba ita-nia komunidade sira, mas liuliu ba joven sira. Tanba ita hotu hatene katak ema barak, ita-nia komunidade sira mós hatene katak dehan tais, tais ne'e hanesan ita-nia identidade nu'udar Timor ninian, maibé realidade ema barak mak la hatene, seidauk hatene ka seidauk iha koñesimentu kona-ba prosesu soru. Ne'e duni ami-nia objetivu hakarak fulan-fulan ne'e, mak hanesan ha'u esplika ona katak hakarak atu hatudu de'it ba públiku katak ita-nia prosesu soru tais mak hanesan ne'e, ho motif no téknika oioin. Hanesan ita hotu hatene katak iha Timor, ita iha téknika ba tais nian ne'e iha haat. Ezemplu ida mak téknika futus, ne'ebé baibain ita hanaran futus, maibé ne'e hanesan katak dehan téknika ida ne'ebé ema kesi, depois hoban. Hoban no nia sai dezeñu ida. Maibé téknika ida mak hanaran foit. Foit ne'e sira uza kesak hodi sukit. Depois mak nia sai hanesan, sai dezeñu ida. Depois de além de ne'e, ita mós iha téknika buna. Buna ka mapauf, ida-ne'e mós hanesan téknika ida ne'ebé ita bobar de'it, iha tais ne'e duni mós ita bobar, bobar depois nia sai dezeñu ida. Depois, além de ida-ne'e, ita mós iha téknika talik. Talik ne'e, nia hanesan buat ida karik bainhira ita soru hotu tais ne'e. Iha ninia tais parte ninin ne'e mak sira sei talik de'it. Ne'e mós modelu atu hanesan bobar, maibé la'ós halo iha atis laran. Atis ne'e mak ekipamentu ida atu soru tais ne'e rasik. Ne'ebé orsida alin sira bele haree ne'ebá. Ne'ebá mak dehan hanaran atis iha kotuk ne'e. Ya. Asosiasaun Rede Soru-Na'in mós iha ona nia loja, ne'ebé mak akumula hotu soru-na'in sira-nia tais, ne'ebé mak sira soru, hodi fa'an iha loja refere. No bainhira tais sira-ne'e ema sosa hotu ona, hafoin soru-na'in sira bá simu sira-nia osan iha loja Rede Soru-Na'in nian. Liuhusi rezultadu soru tais ne'e, la'ós de'it ba halo lia tuir kultura Timor nian, maibé vantajen loke kampu servisu ba sira-nia an, ajuda tebes inan soru-na'in sira, liuhusi hasa'e ekonomia inan soru-na'in sira, hodi bele sustenta nesesidade família nian. Asosiasaun Rede Soru-Na'in Timor-Leste, nia kobre hotu munisípiu 13, inklui ita-nia rejiaun Oekusi. Ne'e duni bainhira ami halo atividade hasoru soru-na'in sira, atividade ne'e ami halo, atividade ne'e ami sei hatún sira, depende ami hakarak atu hatún husi munisípiu ne'ebé. Tanba dala ruma ami sempre troka. Ami sempre troka ita-nia soru-na'in sira. Aleinde soru tais, ami mós hatún ita-nia soru-na'in sira ne'ebé iha koñesimentu mós kona-ba homan. Homan biti, homan luhu. Depois, aleinde ida-ne'e, ami mós hatún ita-nia, dala ruma ami hatún ita-nia badaen sira, badaen sira ne'ebé halo oinsá atu tuku belak. Ida-ne'e mós dala ruma ami hatún, no hatún mós, lori mós ita-nia bahat-na'in sira ne'ebé halo estátua. Ne'e hanesan bahat-na'in sira-ne'e baibain ami lori husi parte husi Ataúro. Ita-nia soru-na'in sira-ne'e, ita hanesan ko'alia klaru de'it katak sira-ne'e master. Master ne'e dehan katak ema ne'ebé peritu ba soru. Ne'e duni sira-ne'e hola parte ona ba iha asosiasaun. Ita-nia soru-na'in sira-ne'e hola parte ona ba asosiasaun Rede Soru-Na'in. Ne'e duni ami hatene ona ami-nia membru sira-ne'e, ida ne'ebé mak sira hanesan sira ne'ebé iha, sira ne'ebé hatene loos, ema ne'ebé hanesan soru karik, soru di'ak loos. Ne'e duni ami bainhira hatún sira, maibé troka malu. Dala ruma sira-ne'e, ita-nia soru-na'in sira-ne'e, balun hanesan foin-sa'e sira ne'ebé soru hatene, maibé akompaña ita-nia amá sira. Ita-nia amá sira hodi mai soru iha ne'e hodi hatudu ba públiku. Iha tinan kotuk, loja Asosiasaun Rede Soru-Na'in, ita loke ona iha Pateo, iha momentu ne'ebá ita-nia Prezidente da Repúblika mak bá inaugura loja ne'e. Ne'e duni loja ne'e Asosiasaun Rede Soru-Na'in ninian. Ne'e duni rezultadu husi sira soru ne'e, ita-nia soru-na'in sira sei mai hatama iha loja. Tanba loja ne'e sira-nian rasik, entaun sira hatama de'it sira-nia sasán iha ne'ebá. Bainhira ema ruma mai sosa karik, sosa tiha, depois mak sira mai foti sira hanesan be osan iha ne'ebá. Ne'e duni loja ida-ne'e UN Women mak selu. UN Women mak selu, i depois UN Women mak buka staff. Buka staff na'in-tolu ida atu ajuda fa'an hela ita-nia soru-na'in sira-nia produtu. Ne'e duni ita-nia loja ne'e tinan ida resin ona. Ne'e duni iha vantajen tebes, tanba ita hotu hatene katak bainhira soru tais ne'e la'ós dehan katak dehan hakarak halo de'it lisan ka, ita halo de'it rituál ruma mak ita uza, maibé ita hotu hatene katak tais ne'e hanesan empodera ema. Tanba sá mak empodera ema, tanba tais ne'ebé amá sira soru, bainhira sira fa'an, sira bele ajuda no sustenta sira-nia uma laran. Ne'e duni durante ami loke, durante loke loja ne'e iha, ita-nia soru-na'in sira, sira-nia osan sira hetan kuaze 11 mil e tal ona. Ne'ebé, ne'e dehan katak dehan vantajen tebetebes, loke kampu traballu ba sira-nia an rasik. Ne'e duni ema ita haree realidade katak ita-nia foin-sa'e sira agora barak mak eskola, hanesan eskola remata, sira la iha kampu traballu. Ne'e duni bainhira ida-ne'e hanesan soru ne'e hanesan oportunidade di'ak ba ita-nia foin-sa'e sira, bainhira sira hakarak aprende, bainhira sira hakarak aprende, entaun signifika katak sira kria rasik kampu traballu ba sira-nia an. Tanba bainhira ita sira fa'an sira-nia produtu sira-ne'e, sira fa'an sira-nia produtu sira-ne'e, bainhira ema sosa, ne'e signifika katak sira hetan rasik ona osan ba sira-nia an, tanba barak, iha soru-na'in foin-sa'e sira barak mak sira remata sira-nia eskola, sira la konsege kontinua ba universidade, sira soru tais, depois hodi ajuda sira-nia inan-aman sustenta sira-nia uma laran. Aleinde ne'e, munisípiu Aileu tradisionalmente bandu ba feto lokál sira atu halo soru, tanba tuir fiar beiala sira-nian katak, karik Aileu oan mak soru tais, jerasaun sei la buras. Maibé nafatin la hamate vontade husi inan-feton sira-nian, hodi nafatin esforsu hodi bá husu lisensa iha lia-na'in sira, ho esforsu hirak-ne'e hotu, ikus mai bele soru ona tais Aileu nian. Di'ak, obrigadu. Tempu uluk Aileu la iha tais duni. Aileu uza tais metan, mas tais metan ne'e husi Bobonaro ho Atsabe nian. Aileu nian rasik la iha. Entaun iha fali ikus ne'e husi feto foun sira-ne'e mai, sira kan hatene soru tais. Entaun sira mai, ami sira-ne'e hetan formasaun ida iha Fundasaun Alola, bá hanorin iha ne'ebá, kona-ba hakoris kabas nian. Setelah ida-ne'e ami hatene, fila fali ba ami-nia fatin, ami sira-ne'e tuur hamutuk, hodi harii ami-nia grupu ida naran Hakur. Ne'e tanba feto foun sira hakur tasi mak mai iha munisípiu Aileu, ami sira-ne'e hamutuk, hakur tan ami-nia mota Manfoni ne'e mak ami hetan formasaun ne'e husi Fundasaun Alola iha Isermou. Entaun ami-nia naran grupu ida Hakur ne'e, la'ós tanba hakur tasi, hakur mota, maibé Hakur ne'e, ne'e signifika katak hadomi kultura. Entaun iha avó beiala sira-nian, sira mós soru hela tais. To'o iha avó balu konta dehan avó balu soru mate tun fatin. Iha fali avó balu dehan soru, mas sira soru subar-subar. Entaun ho sira-nia matenek sira-ne'e, sira mate, sira nein rai ba sira-nia oan balu, ka sira-nia feto foun balu. Sira mate, mate lori sira-nia matenek ne'e bá hotu. Entaun iha ami jerasaun foun, ami uza tais, mas ami la hatene tais ne'e ema halo ne'e oinsá. No tais sira ami uza ne'e, tais ne'e sei nian loos. Entaun foin tinan kotuk liubá ne'e, ami bá tuir kompetisaun ida iha CCD. Iha ne'ebá munisípiu seluk-seluk sira-ne'e mai ho sira-nia tais rasik. Ami Aileu tais la iha. Entaun fila bá ami sira-ne'e tuur hamutuk, atu deside tais ne'e rasik, ami mesak kan ami labele. Ami soru ne'e kan ta'uk hela, se karik soru mate fatin, entaun ami mesak ami labele. Entaun ami sira-ne'e tuur hamutuk, hodi bá husu lisensa iha avó kuku sira iha Hohulu Remanso, sira fó lisensa, ami hodi soru. Entaun sira dehan imi bá koko took hodi soru, tinan ida ka rua, se imi hetan problema ruma, ne'e hatudu katak natureza Aileu nian la hatán imi atu soru. Mas kuandu imi soru iha tinan ida rua mak imi la hetan problema, ne'e hatudu katak natureza Aileu nian fó dalan para imi mós atu bele soru. Ida-ne'e mak to'o ohin loron ami kontinua soru. Nune'e mós soru-na'in sira husi munisípiu Likisá orgullu tanba bele hetan oportunidade ne'e hodi hatudu prosesu soru tais no koñesimentu kona-ba prosesu halo tais hodi promove mós tais husi munisípiu Likisá nian. Hanesan kontente tanba ha'u mai iha fatin ida-ne'e, ha'u ho kolega mai iha fatin ida-ne'e, atu promove, atu haburas hanesan husi soru tais Likisá nian, tanba atu hato'o ne'e para iha públiku, ema bele koñese, dehan iha Likisá mós sempre hatudu nia atividade, nia produtu ne'ebé husi jerasaun avó sira rai hela ne'e, la haluha i la lakon. Entaun ha'u lulun kabas. Ida-ne'e husi ami-nia lian, hanesan Kaimuru, lian Tetun, hanesan ai lulun kabas. Ami sente iha benefísiu tanba husi soru tais ne'e mak hodi sustenta hanesan família, hodi rezolve hanesan labarik sira eskola, hodi iha sustenta família iha moris tomak. Tais hola parte ona iha ita-nia moris, tanba tais nu'udar identidade nasaun Timor-Leste nian, ne'ebé ita-nia beiala sira husik hela mai ita. Nune'e nu'udar jerasaun foun nafatin kontinua soru tais no promove ita-nia tais atu labele lakon. Kona-ba ida soru nian ne'e, tanba ida-ne'e kan ita-nia beiala sira-nian. Mas ami hanesan soe mós labele, tanba ita-nia kultura husi ita-nia bidavó nian, ita labele soe. Ne'ebé ida-ne'e ami iha benefísiu, maibé ami mós hanoin iha ami-nia, ita-nia kultura, kultura Timor nian ne'e tenke ita uza ida-ne'e. Kultura kona-ba fesaun uma nian mós ida-ne'e, ba benefísiu ba ita-nia moris mós maka ida-ne'e. Ne'ebé ita tenke halo, ita labele haluha. Tenke halo nafatin. Aban-bainrua ba tuska turan sira hela hanoin halo nafatin sira bele halo. Mas ba iha ami-nia tempu ne'e, agora ne'e ami tenke halo nafatin ba sira-ne'e hanesan na'in hira ne'e tenke haree tuir ba, tenke ba iha bei-oan sira-ne'e tenke hatene para halo ida-ne'e nafatin. Labele soe ita-nia avó sira-nia kultura. Memang ami to'o ohin loron ami sei kaer nafatin. Soru-na'in mak hanesan mahein ba eransa ne'ebé ita-nia beiala sira husik hela mai ita, liuliu tais tradisionál ne'ebé mak daudaun ne'e menus ba beibeik. Tanba ne'e, hanesan timoroan, ita hotu iha responsabilidade atu prezerva tais hanesan eransa kulturál ne'ebé ita-nia beiala sira husik hela mai ita. Nune'e, nu'udar timoroan nafatin hamutuk promove no aprende oinsá atu soru tais ho téknika no motif tradisionál nian.